Tungl eru fylginhnettir sem að snúast í kringum reikistjörnur. Það eru ótal tungl í sólkerfinu okkar, þau eru mörg og mismunandi, en þau snúast í kringum reikistjörnu út af þyngdarkrafti og nákvæmlega sama hátt og reikistjörnunar snúast í kringum fastastjörnu eins og sólina. Stæðsta tunglið í sólkerfinu okkar heitir Ganymedes og er eitt af tunglum Júpiters. Næst stæðsta tunglið heitir Titan, snýst í kringum Saturnus. Tunglið okkar til dæmis er fimmta stæðsta tungl sólkerfisins. Þykir nokkuð stort meira að segja. En stæðsta tunglið til dæmis er stærra heldur en minnsta reikistjarnan sem er Merkur. Svo eru önnur minni tungl eins og til dæmis tunglinn sem snúast í kringum Mars sem heita Phobos og Deimos. Þau eru svo lítil að þau eru ekki alveg kúlulega. Þau eru ekki nógu stór og ekki nógu nálagt Mars til þess að myndist nægur þyngdarkraftur í kringum þau þannig að þau verði alveg kúlulega. En það er þessi þyngdarkraftur sem gerir himinn netti kúlulega ef þau eru nógu stórir. Annað merkilegt tungl er til dæmis tunglið Charon sem að snýst í kringum Plútó. Plútó flokka sem dvergreikistjarna er samt með nokkur tungl en lang stæðsta tungl Plútó sitt í Charon og það er ekkert tungl eins stórt sem hlutfall af stærð reikistjörnum sem það snýstum. En Charon er svona einhver eitt fjórðið, eitt þriðji af stærð Plútós. Man tunglið okkar er miklu minna sem hlutfall af jörðinni sem dæmi. Þó að tunglið okkar teljist vera stórt meðan við stærð jörðarinnar. En Charon er það stór að hann togar svolítið í Plútó með, þannig að þeir eru svo þið sé reypitói, snúast svona pínuliti hvorum annar þó að Plútó sé náttúrulega stærri og er þess vegna aðeins stöðri. En þetta er svolítið eins og þegar við erum að höldum í sikvort endan á reypu og snúum okkur ringi þá juggast þetta svona svolítið til. Það er ekki þannig að einn sé bara fastur í miðjun og hinn í kringum nema að sá sem er fastur sé miklu þyngri. Þannig að við getum við gert tilraunir til þess að prófa okkur áfram með þetta.